Gai Valerii Catulli Veronensis ad Cornelium Nepotem liber. Cui dono lepidum novum libellum. Gai Valerii Catulli Valeria gens antiquissima extant tres poetae eius nominis Catullus Valerius Flaccus Valerius Martialis et unus historicus Valerius Maximus Valerius Antias scriptor historiarum a Livio laudatur saepissime Arida moddo. Arida, vel, arido. De pumicum usu in lavigandis corporibus, atque etiam libris. Plenio, martialis, item aspero morsu pumicis aridi, Cui dono lepidum novum libellum arida modo pumbic expolitum? Corneli tibi. Corneli. Hicc est Cornelius Nepos. In Hostilia natus, vico Veronesi, scriptor latini sermonis pari ac suc quincta laudatissimus obit urbe condita octingentesimo quatuagesimo ante christum natum trigesimo dei corneliis brevi lucem videbit diatriba omne genus eruditi onis plena viri doctissimi qui mutilum campani ampet te ampi teatri titulum miro explicavit exornavitque qui dono lepidum novum libellum Arida modo pomic expolito Corneli Tibi Namque tu solebas mas esse aliquid putare nugas Iam tum Cum ausus es unus et talor Omnium tribus explicare cartis Tribus explicare cartis tribus gardis ob brevitatem commendat nepotem omnium tribus explicare gartis doctis jupiter et laboriosis quarabe tibi quid quid hoc libelli quale cumque quod o patrima virgo plus uno maniat perenne saeclo o patrima virgo patrimi dicuntur quibus mater solum de gesserit quibus solum pater matrimi minerva eleganter patrima quae tantum patrem habebat Ioem. Repeto. Qui dono lepidum novum libellum, arida modo, pumic expolitum, corneli tibi, namque tu solebas meas, es aliquid putare nugas, iantum cum ausus es unus et tallorum omnium tribus explicare qui hartis doctis Jupiter, et laboriosis qua rabe tibi quick quid hoc libelli quale cumque quod o patrim vergo plus uno mani ad perenne cyclo vale